không gặp khách hãm, tháng nào cũng sẽ có phương tiện xin sát incentive. Chúc anh là sẽ bớt cú đêm, đi ngủ sớm hơn, sức khỏe quan trọng đúng không? Chúc anh, hình như anh Hiếu là một game thủ, chúc anh Hiếu thì thành tựu trong game ngày càng phát triển và thành tựu ngoài đời cũng vậy. Xin hết. Chúc thêm anh Hiếu là năm mới sớm có bạn gái. Anh Hiếu là cô đơn quá lâu. Anh Hiếu là cô đơn quá lâu. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Sorry, Mimi, just check with you. You guys are celebrating the Lunar New Year also, right? You guys do you have a practice like giving the red packets, or we call it angpao in your culture? Yes, we do. I see. Yeah, because for our culture, right, in Malaysia especially, only those who like get married will need to give the angpao. But then, as children, right, we can also give to our own parents, just as a blessing and also like appreciation. Yeah, but then, if according to culture, for those who never married, normally they won't give. Like to already the kids, but if like for own parents, maybe. It's good, So if you don't marry, you don't have to give. I haven't married yet, so I don't need to give. No, I just like friends, right? We also don't give. But for culture, you also give to your friends. Yeah, we do. We usually exchange. Oh. Yeah. Like exchange, like exchange. Like wishes and blessing. Yeah. Oh, good to know that. But Ali, do you give to your friends? Don't know yet. Don't know yet. Yeah, you can give me Ali. Yeah, maybe we exchange also. We exchange also. Mày rồi gì, qua đổi mày rồi về đây luôn. Nhậu không nhìn thấy mặt cha đỏ đỏ à? Hả? Những hai mày cũng phải bốc ly rồi chứ. Đó, 25 tới giờ rồi cũng còn bao cũng Cha bấm lên màn hình cha thấy cái chỗ mà hai dấu mũi tên không? Thấy không? Thấy à? Thấy chưa? Chưa luôn. Có hai dấu mũi tên á. Cha bấm lên, cha bấm vô màn hình. Nó có chỗ quay phim, hai mũi tên, cái hình, cái kia rồi. Có đâu, có gì đâu. Sao mà không lên hình này? Mày chỉ ra. Hình gì? Con thấy bình thường mà. Mà ổng lên hình mày có mà. Tắt đi con điện lại cho. Không biết được đâu. Được chưa? Này có lợn hả? Có. Rồi. Còn mà đuối quá, ông gài ông liền hôm qua mà tối luôn, mẹ nằm tới mình dọn dẹp cái quán 12 giờ luôn. Cái gì dữ vậy? Nay mệt quá, đắp cửa nghỉ rồi hả? Mệt quá. Đuối rồi. Bán chi? Cái gì bữa bán, tôi khai trương à, bán lại luôn. Mới bán luôn. Cái đầu mẹ nhuộm màu gì vậy? Đâu trời, con vợ thấy nó mua cho tao mà nó tại vì mẹ nhuộm đen lúc mẹ ông tẩy vậy nó lộn lộn. Người này chỗ người tới quận 7 luôn. Đang có đầu sắp nhiều rồi nè. Ê mẹ, nhanh không cái này. Tự nhiên Tết kêu nhân làm ăn gì trời. Cái kìa cái Bộ đồ này 170 đó, tiền giải 120, tiền công 50 nữa. Bữa đó mày ơi, cha mày vợ tớ bạc liêu con năm nay mấy người đi trễ không có một cái gì luôn. Nè, hả? Không này được không? được. Nè, mất.
Đâu đẹp quá ta. Trang điểm hay gì vậy? Trang điểm hết rồi. Ai vẽ mày? Hết rồi. Tao. Con về hai ơi. Về nhà. Bà cô khỏe không? Con khỏe. Rồi cỡ nào mình về được? Chắc năm sau về được rồi. Chắc năm sau con về được. Chị ơi nha, cô khỏe mạnh đi, cô mừng cho con nha. Dạ, bà cô con khỏe nha. Con này lớn quá đẹp bé. Con khỏe, ông nội khỏe không? Khỏe. Bên này hết giờ trời, bớt rồi. Cha mày với mẹ mày trong này nè. Rồi có định qua Tết rồi về không? Tết chắc giữa năm con về được. Tết chắc đợi bớt cách ly rồi con về. Tháng 7 rồi mới có về được phải không? Dạ. Mẹ có lì xì cho ông nội chưa? Rồi có rồi. Đưa ổn lên. Ủa, ông nội chích vaccine hết chưa? Nói chuyện với cô Tư nè. Con đang làm nè, có ăn đâu, có đi đâu đâu. Không, hôm qua giờ con làm. Mai mốt nghỉ. Từ mấy giờ dưới lên à? How about you? Yeah, I'm good too. How is your holiday? Lunar New Year. Yes, I'm ready. Okay, so welcome you to the mock test. So for part 1, I'm going to ask you several questions. So the first topic I would like to ask you about school. What type of school did you go to as a child? Actually, I just went to public school, even primary or secondary school, because in my hometown, this kind of school are only available for all citizens, so that it's really suitable for me to get in. This lesson right now with you is the thing that I have to do. I just think that it's right to talk with you, and if I don't take that lesson, I will, just using my smartphone. It can be used while your time. Instead of that, I can talk with you, and I can learn new things. And I think that now is the Tet holiday. I also want to talk with you because you in the foreign country. You may feel that you need to have the holiday with Vietnamese people. It's later. Yeah. So I'm gonna talk with you. Yeah, it's so cute. Yeah, thank you very much. Yeah, thanks a lot. I hope you and your family
falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in a crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be us. We do what we gotta do to stay winning, winning. The fuss and the fights will keep and trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day is gonna play out the same, the same, the same, the same. Hey, I love you better today than yesterday. Every day is gonna play out the same. It's gonna play out the same. Growing as one, not growing apart. Apart. Say what we mean, say it from the heart. From the heart. Wrinkles and grays, don't be alarmed, because you're safe with me. The beautiful signs of our story so far, so far. Both called it from the beginning. We called it, we called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be us. Do what we gotta do to stay winning, winning. Fights and fights will keep trust. My old lovers fall into my covers, where they sink one by one. Yeah, I watch them disappear to nothing, disposable as chewing gum. There are deal breakers where I come from. My family don't suffer, fools glad they know. Do we kiss and lie in bed to fill awkward silences? Do we feel emptiness afterwards? 'Cause I want something deeper. If I'ma find a keeper, not saying I'm some genius, but I'm smart enough to know I'm worth fighting for. Yeah, I want something deeper. If I find him, I'ma keep him. Not saying I'm some genius, but I'm smart enough to know I'm worth fighting for. Well, my ex got baggage like a bellhop. Yeah, I love a cry for help, but I'm tired of lying with liars. You're the truth, I'm scared to tell. There are deal breakers where I come from. My family don't suffer, fools glad they know. Do we kiss and lie in bed to fill awkward silences? Do we feel emptiness afterwards? 'Cause I want something deeper. If I'ma find a keeper, not saying I'm some genius, but I'm smart enough to know I'm worth fighting for. Yeah, I want something deeper. If I find him, I'ma keep him. Not saying I'm some genius. I'm not looking for a one night. You're not looking for a love life. Maybe we can have a good time. I don't want this shit to end. You don't want it to begin. I'm not looking for a one night. You're not looking for a love life. Maybe we can have a good time. I don't want this shit to end. You don't want it to begin. Down with me one time,
I just wanna see what happens. Don't ignore you, wanna know you, show you all the classics. Know I'm spoiled, but I saw you when I saw the talent. The first glance when I knew that I gotta have it, yeah. You were so left field with it. 80 proof, you gon' prove that you real with it. Used to moving real timid, letting loose the little cynic. Low key like a seal mission. Choked up in a submission. You so fucked up, all hugs when the light switching. You the only one I get the cost. If you try running, got me snapping back at anybody with their eyes on it. Motherfucker, I run it, yeah. Why these nights so ironic? I'm not looking for a one night. You're not looking for a love life. Maybe we can have a good time. I don't want this shit to end. You don't want it to begin. I'm not looking for a Girl, they're gon' leave in the morning. Next day, new place, you a tourist. Wish I stayed blind to the fact. Blaming on the night and the jack when the